Hwnkhe friends song, miya to chwng chini third semester ni result rok nailaikha friends song. Hwnkhe chwng tini nailainai bwswk grade point mankha hwnkhe chini bwswk percentage phainai friends song. Hwnkhe norok nai tongdi chaya kwrwi o video no. Hwnkhe naidi friends song, oro grade point tei percentage friends song. Grade point tei percentage. Omo hwnkhe percentage, omo hwnkhe grade point, omo hwnkhe grade, omo hwnkhe description. Mane bwswk kaham mankha. Hwnkhe friends song, chini grade point o omo hai mankha hwnkhe friends song. Naidi friends song, grade point o jodi so 8 point mankha hwnkhe friends song, 8 point ni simi 10 point jodi so mankha hwnkhe abo hwnkhe 80 above, mane 80 percentage mankha borok, 80 percentage above mankha friends song. Hwnkhe 7 point ni simi 7.99 jodi so mankha hwnkhe 70 ni above, mane 79 above borok percentage mankha kaham khe. Hwnkhe 6 point ni simi 6.99 jodi so mankha hwnkhe friends song, borok hwnkhe 60% above, mane kaham no mankha friends song. Hwnkhe 5.15 ni simi 5.99 jodi so mankha hwnkhe borok hwnkhe 55 ni above borok percentage mankha. Hwnkhe 5 point ni simi 5.49 jodi so mankha hwnkhe friends song, borok hwnkhe 50 ni above borok percentage mankha friends song. Hwnkhe 4 ni simi 4.99 jodi so mankha hwnkhe friends song, borok hwnkhe 40 ni above, mane 49 ni above borok percentage mankha. Jodi so 4 point, hwnkhe jodi so tabo 4.18 rok mankha hwnkhe friends song, abo hwnkhe friends song 4.18 rok mankha hwnkhe abo hwnkhe 41 percentage mankha friends song borok. Hwnkhe jodi so 6.75 rok mankha tongo hwnkhe friends song, borok hwnkhe 67 percentage mankha friends song. Hwnkhe jodi so 5.85 rok jodi so manwi tongo hwnkhe friends song, borok hwnkhe 58 percentage borok mankha friends song. Clear? Hwnkhe jodi so 40 ni slai phano kom mankha hwnkhe friends song, 40 ni slai phano kom mankha hwnkhe borok hwnkhe fail friends song. Oro already sajak tongo friends song, 40 ni slai phano jodi so kebo student manwi tongo hwnkhe friends song, borok hwnkhe already fail, already borok hwnkhe fail. Hwnkhe phaidi bini grade, bini grade rokno nailainai friends song, bini grade hwnkhe friends song naidi, bini grade rok hwnkhe naidi. Bini grade hwnkhe jodi so o grade point manwi tongkha hwnkhe bwswk grade point jodi so manwi tongkha hwnkhe friends song, grade point no jodi so borokni grade wngnai A plus, mane excellent. Hwnkhe 6 point jodi so manwi tongkha hwnkhe FA, sudu A, mane very good. Hwnkhe 5.50 jodi so manwi tongkha hwnkhe borok hwnkhe B plus, sudu good friends song. Hwnkhe 5 point ni simi 5.49 jodi so manwi tongkha hwnkhe borok hwnkhe sudu B. Hwnkhe 4 point ni simi 49 jodi so mankha hwnkhe borok hwnkhe C, mane kono mote pass. Hwnkhe friends song, norok kaham kheno buji paikha na friends song. Hwnkhe norok teibo full information naina hwnkhe friends song, PDF download khai naidi friends song, norok kaham khe uansugwi nailaidi. Hwnkhe tola o rijak tongo friends song, obo hwnkhe chini result check khai kheno chini omo hai khe nukjago friends song, SGPA, obo hai khe nukjago friends song, abo khe grade point friends song, grade point mankha hwnkhe chwng bwswk letter grade mankha, abo oro rijak tongo friends song, norok PDF download khaina kaham khe naidi friends song. Hwnkhe friends song buji paikha na bahai khe chwng percentage check khainai friends song, hwnkhe confuse tong hwnkhe comment khaidi friends song. Hwnkhe tini bagwi aswkno, jotono hambai. Kebo o channel no subscribe khaiya tong hwnkhe please subscribe khai tongdi friends song. Norokni bagwi tei ang kwtal kwtal notification tubuna bagwi chaitoknai friends song. Tini bagwi aswkno, jotono hambai.